On a vu le théorème de dérivation de la limite simple sur i d'une suite de fonctions fn qui était de classe C1 sur i. On va maintenant généraliser ce théorème-là. On fixe ici un entier p supérieur ou égal à 2. On considère une suite de fonctions fn qui convergent simplement sur i vers une fonction petit f et on suppose que fn est de classe cp sur i. Et sous quelles hypothèses supplémentaires pourra-t-on alors annoncer que la limite simple petit f est également de classe cp sur i? On demande tout d'abord que les dérivées successives de fn pour k allant de 1 à p convergent simplement sur i. Et en plus, on demande que la dérivée pim de fn, elle, converge uniformément sur une famille d'intervalles inclus dans i qui forment ce que l'on a appelé des couvertures de i. Et avec ces hypothèses-là, on récupère alors que petit f est de classe cp sur i, que les dérivées successives de petit f correspondent aux limites simples sur i des dérivées successives de fn. Et cerise sur le gâteau, on récupère en plus que fn, f'n, f seconde n jusqu'à la dérivée p-1 de fn convergent uniformément sur tout segment qui est inclus dans un intervalle sur lequel on avait montré ici la convergence uniforme de la dérivée pm de fn. Et ce théorème-là se démontre facilement par récurrence sur p supérieur ou égal à 1. Notons maintenant que si on souhaitait montrer, non pas pour un p fixé, que f est de classe cp sur i, mais si on souhaitait montrer que f était de classe c l'infini sur i, on demanderait maintenant que fn est de classe c l'infini sur i, et ici, on n'aurait pas le choix, il nous faudrait montrer pour toutes les dérivées successives de fn, à savoir f'n, f seconde n, et ainsi de suite, qu'il y a convergence uniforme sur des couvertures de i. Et avec cela, on pourrait alors dire que petit f est de classe c l'infini sur i, que toutes les dérivées successives de petit f sont les limites simples sur i des dérivées successives de fn, et on aurait aussi, mais comme simple application du théorème de dérivation de la limite simple sur i d'une suite de fonctions de classe C1 sur i, que la suite de fonctions fn convergerait uniformément sur tout segment inclus dans une couverture de i sur laquelle on a montré que la suite de fonctions f'n convergeait uniformément.